Felis i dushi anochi kerido televidentenan i tambe oyentenan di Bos di Boneiru. Bon bini na e E-News di Energia TV. Awe nos ta para na djarason dos di òktober binti 24 i pa mi Misulen Eugina Gumbs un plaser imenso pa un bia mas ta den bo kas presentando bo e E-News. Ban pasa ku mi mesora den e titularnan. Na Boneiru, AFBW ta sera akuerdo di kooperashon ku sindikato ABV. Titular den region, e wèlga na Merka por tin efekto riba konteiner di bèrdura i fruta na Aruba. E titular deportivo, Barcelona a gana su wega den UEFA Champions League. Kerido televidente i oyentenan, esei tabata notisianan ku mas a hala atenshon. Ban opa un korte komersial. Ora nos ta bèk, nos tin tur informe den detaye. Keda ku nos. Ora bo komprometé na konservá nos medio ambiente, bo ta inspirá un generashon nobo di kunukero. Ora bo sostené agrikultura lokal, bo ta sostené nos sektor di hospitalidat. Ora bo sostené nos kunukeronan lokal, bo ta promové un estilo di bida saludabel. Pero mas importante ku tur kos, ora bo sostené agrikultura lokal, bo ta sostené henter komunidat. Enia. Ki ta hasi nos e eksperto? Kada hap! I ounke ta imposibel pa sa kuantu hap a keda tumá den historia di KFC, kada un ta konta, paso nos sekreto ta pasa di un boka pa otro. I nos sa ku e promé hap nunka lo ta e último. Kentucky Chicken Sandwich ku su galiña mesklá tres bia ku mansa di pan, mayones di kalidat superior, augurk den su pan suave i dushi kayente. Nos ekspertisio den un sandwich, Kentucky Chicken Sandwich. Hey Pumpi! Bo ta ki shapmento? Ha? Pumpi, Pumpi, trankil, mi ta bel bo bek. Ah, ta mi no tin nada ku tampoko. No! Pumpi, ke a pasa tarheta di kredito? Si mi shendal te ainda. Boso no kòrda pasa esei? Swipe e karchi atrobe, Pumpi. Pa miren, I love you, I love you. Hasi bo transakshonnan bankario den bo mes tempu sin bishita banko. Bon bini bek den nos sintonia y nos ta pasa mesora pa nos prome informe di Boneiru. AFBW y ABV a firma un protocol di cooperacion y firmando e protocol aki e dos sindicatonan aki lo bay traha hunto. Esaki durante bishita di sindicato AFBW na Aruba pa forma parti na un congreso di FTA. Presidente di AFBW Sheryl Kwidama ta duna mas detaye. Nos ta ta dos siman pasá na Aruba p'e kongreso di FTA, anto nos mesora a probechá ku estando na Aruba nos a firma un samenwerkingsprotocol kual ABV anto ku AFBW tin un protocol kaminda ku nos ta ban traha huntu. Mi por bisa bo ku ABV tabata aña pasá di un bishita na Boneiru, anto den e bishita ei nan a pasa serka nos i nos ta tin nos, bo por bisa, nos reunion kaminda ku nos a sera konosí ku otro i tambe kaminda ku nos a papia di komunikashon, lasonan di komunikashon, nan a splika nos kiko nan tambe ta. pasonan òf e komunikashon, e diferensianan ku nos tin akinan i nan tin na Aruba. Anto n'e momento ei nos a bisa bo sa, ora ku nos ta na Aruba, nos a palabrá ku nos lo firma un samenwerkingsprotocol. E samenwerkingsprotocol aki ta enserá ku nos ta solidaridat ku nan, nos ta sostené nan, nos ta interkambiá di komunikashon, interkambiá di informashon. I mi por bisa bo tambe ku pa den e siman di regata nan tambe lo tei ku un tres hende di nan delegado di ABV lo tei na Boneiru i asina nos lo bolbe bai tin mitenan pa asina nos por traha manera nos a firma den e protokòl. Pa e trahadónan di e sindikato AVW i tambe AFBW Lo bo mir'el asina aki ku si nan tin puntonan òf leinan ku ta kambia na Aruba i nos tambe mester tene kuenta kuné, nos por interkambiá di komunikashon, interkambiá di informashon i tambe na momento ku nos por yuda nan, nos lo por yuda nan den esaki i visa versa tambe, ku nan tambe por yuda nos. No lubidá ku nos komo BES eilanden sigur nos tin un cao Zorg BES Cual nos a cera e aña aki cual ta tur e tres paisnan Saba, Sint Eustatius y Boneiru den e sector di cuido. Nos a firma un cao Zorgbes cual tur hende cu ta traha den e sector di cuido ta usando bo por bisa e mesun cao di e sector. Keme aki nos ta papia di un sector cao. Esaki ta di hopi importancia pasobra no lubida ta e parti di hospital ta e parti di cuido y esey nos tambe tin Representashon na Boneiru ku ta e parti di Fundashon Maria Dal i nan tambe na Aruba tin IMSAM, nan tin hospital, nan tin diferente di kas di kuido tambe. Ke men di esaki sigur ta hopi bon ku nos tin interkambio aki pasobra nos sa ku ayanan nan ta hopi mas grandi ku nos i nos por siña di nan i nan tambe por siña di nos. E stapnan manera mi a bisa kaba, nan lo ta di bishita otro siman na Boneiru, anto djei nos lo sigui Traha riba e protocol cu nos a firma hunto. Y cambiando di informe, nos tin cu segun Daisy Coffie ta importante pa hende grandi realisa e importancia cu nan tin pa nos. Cu nan conocemento y experticio, nan ta contribui na e manera den cua Movemento 21 ta tuma decision actualmente y tambe contribui pa un miho funcionamento di Conseho Insular. Tambe mi ta kere ta hopi importante pa hendenan grandi tambe sa e parti ki importancia nan tin serka nos pasobra nos ta bisa semper nos mester sa di nos pasado pa nos sa dikon nos a kana yega kaminda nos ta n'e momento aki pa nos por planifica unda nos ta bai pa ku futuro. Pues den e parti aki nos grandinan ta hunga un rol hopi grandi serka nos, konosementu, ekspertisio, Experiencia di nos grandinan a contribui hopi na forma cu M 21 ta tumando decision of ta formando opinion di cierto topiconan actualmente. Mi ta kere M 21 sigur sigur a aporta na un miho funcionamento di Conseho Insular tambe. Mi ta kere nos sigur sigur como partner di koalishon ta dunando sufisiente tambe den e koalishon aki pa Kolegio Ehekutivo tambe por funshoná na ya laga mi bisa segun nos deseonan. Mi sa ku lo kier a mira hopi mas resultado, sinembargo mi ta pidi un tiki pasenshi pa por mira resultado di bèrdat pasobra nos tambe tabata tin hopi reto ku mester a atendé kuné komo koalishon i komo Kolegio Ehekutivo di e koalishon aki. Retonan ku entretanto nos ta mirando ta birando ménos i ménos i ku ta mirando lus na horizonte di manera ku nos por mira di bèrdat resultadonan pronto visibel i tangibel pa e pueblo. Tin vários resultado ku a wòrdu lográ kaba pero esakinan ta riba un otro nivel ku no ta visibel, tangibel pa e pueblo eifó mesora. Pero ta nesesario sí pa nan a tuma lugá, ta meskos ku bo ta traha un kas pa bo por sigui Construi riba dje pa bo nos por trece e resultadonan cu pueblo ta desea di mira. Bo tin cu imagina bo, awor aki nos a pone e fundeshi y ta construyendo awor aki riba e murayanan pa bay basha bekest pa por pone dak te pa bo por yena of pone e bentana cu portanan etcetera etcetera. Ta mesun principio Proseso di gobièrnu òf di gobernashon tambe ta. Selebrando tres aña di Movementu 21, lider di partido Daisy Coffie ta sintié orguyoso di su ekipo i di tur esnan ku ta duna aporte. E partido ta bai organisá su kongreso statuario anual dia kuater di òktober kaminda lo presentá plannan. plannan pa periodo binidero. Nos ta selebrando tres aña, mi ta hopi orguyoso di mi team tambe ku t'ei semper pa mi, ku t'ei semper pa e organisashon. Mi ta deseá tur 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 nos simpatisantenan i tur hende ku ta apoyá nos, sostené nos, aportá nos, selebrá huntu ku nos awe e tres aña aki pasobra ku mi ta kere ku nos meresé un selebrashon pa ku e tres aña aki. Djabièrnè awor nos lo tin nos kongreso anual statutario, kaminda tambe nos lo tin henter e laga mi yam'é mira bèk riba e aña ku a pasa i trese presentá tambe nos plannan pa e periodo nos dilanti. Nos tur sa ku e aña di di M 21 ta kore di promé di òktober pa 30 di sèptèmber. Den e kuadro ei ayera tambe nos a tene nos Evaluashon interno, kaminda ku nos a traha tambe nos lista di resolushonnan i tambe puntonan di mehorashon i kiko sigur ta bayendo bon ku nos mester sòru pa keda meskos òf bira aun mas mihó. Espektativa ta hopi grandi pa e aña entrante aki di M 21 i mi ta kere ku pueblo por Konfia ku M 21 lo hasi un bon trabou na bienestar di pueblo den e aña entrante aki di M 21. Mi ke gradisí mesora pueblo pa nan sosten, pa nan aporte, e konfiansa ku a depositá den e organisashon M 21 pero tambe den mi persona komo Daisy Coffie miembro di Konseho Insular pa M 21. Mi ta hasiendo mi trabou ku tur mi dedikashon. E ta kosta tin ora sakrifisio, energia, tempu pero mi ta hasié ku hopi amor. Pasobra mi sa ku e pueblo efo tin e nesesidat pa tin hende paden den Konseho Insular ku di bèrdat ta mira e hende na promé lugá pa traha na bienestar i prosperidat pa kada un di nos hendenan eifonan por mira mañan ku Dios ke ku nan a bira mihó di e eskoho ku nan a hasi pa e personanan ku ta representa nan den e Konseho Insular aki. Komo tal, mantené fe, Mantené speransa, no laga speransa bai nunka. Keda ku mente positivo, pasobra ku fe i mente positivo nos ta yega hopi leu i nos sa e ora ei tambe ku semper nos lo logra i yega na solushonnan pa situashonnan ménos agradabel ku nos por enkontrá kuné òf ku nos ta mira ta biniendo den nos direkshon. Ami ta ei pa sirbi, mi ta hopi hopi orguyoso di por sirbi e pueblo aki, M 21 ta ei pa keda. Pa sali na vanguardia di nos pueblo y bisando esaki mi ta desea tur hende un feliz dia y danki un biaha mas pa bosnan aporte y sosten y confiansa den organisacion M 21 y mi persona. Y cambiando di tema nos tin cu na Regata lo tin un softball week di shete te cu diestres di october. Pa mas cu diescinco aña e torneo di softball ta forma parti di Regata. E torneo lo ta masculino. Shineska Cornelia di Federacion di Baseball y Softball Boneriano ta amplia. Awe mi ta hopi contento di por forma parti di e Regata Week oficialmente. Mi ta kere ta importante pa motibo cu e ta bisa algo tambe di e sport turismo cu durante di aña bo tin diferente eventonan cu caminda cu tin ekiponan internacional ta bin Boneiru y ta contribui tambe den esey. Mi ta para tambe na nomber di Braves Legend cu eigenlijk ta e organisacion cu lo carga e evento e siman aki y ta wordo coordina door di Nathaniel Nati Melan. Pues contento manera mi a bisa pa mas cu diescinco aña caba Ku e regata softball tournament aki ta tuma lugá, un idea ku mi tin ku bisa ku na 2006, 2007 asina a wòrdu kristalisá dor di señor Elvis Martinez, mihó konosí komo Piskechi, ku tabata su idea hopi aña pasá. I nos ta sumamente kontentu ku tur aña di nobo nos por hasi esaki pa ku e deporte ku nos stima. Pues e torneo aki ta kuminsá di shete te ku diestres di òktober. E aña aki nos tin ekiponan ta bin for di Aruba, Hulanda, lastimamente Kòrsou no a alkansá, pero bo tin tambe naturalmente e ekiponan di Boneiru tambe ku lo ku lo partisipá. Lokual ku mi ta haña grei ta ku nos a hasié netamente e e aña aki pa e torneo por kaba un tiki mas trempan tur dia, na modo ku tur e fanatikonan ku tur e bishitantenan por haña chèns tambe di bai den kaya i disfrutá di e e regata. E ta bai bira un torneo maskulino, lastimamente parti femenino no ta de no t'ei e biaha aki, pero esaki ta netamente pa nos por hasié Mas kòrtiku posibel ke por kaba trempan na momentu ku na na moda ku nan por bai disfrutá tambe di regata. Bon ya, mi tin ku bisa danki na tur personanan ku hasi esaki posibel, ku nos tambe por forma parti di dje. I dia 12, ku ta djasabra, ta e klousura di regata, pues e ora ei dia 13 ta e klousura di e torneo aki, dus despues ku tur hende kaba di clean up den e clean up day i tambe e bikersnan tambe nos ta wara bosan e ora ei djadumingu dia 13 tambe, no solamente henter e siman pero tambe e klousura dia 13. I den regata lo tuma lugá Regata Loop, un evento ku a krese den edishonnan anterior di Regata. Regata Loop lo tuma lugá dia nuebe di òktober i lo tin un ruta di sinku kilometer. Direktor di TCB Miles Mercera ta duna mas detaye di e kaminata. Sin tambe e famoso Regata Loop cu atraves di aña a bira mas y mas ban bisa grandi. Señor Conquet no por ta posibel hunto cu nos awe, el a indica cu e tin otro un compromiso, pero esaki tambe ta forma parti e aña aki den e programacion di Regata. Regata Loop lo tuma luga djarason dia nuebe di october. Lo sali for di stadion di Playa for di mitad di seis di atardi y caba na Karels Beach. Anto hopi bia Nos a conoce tambe e famoso Flag Parade cu ta ranca sali su tras, pues e Regatta Loop tambe nos a intercambia cu otro p'e sali un tiki mas trempan for e stadion di Playa p'e pasa, anto nan tambe por ora ey support e Flag Parade di Regatta cu lo sali net despues di dje for di e mesun sitio aki. Pues e Regatta Loop esnan cu ke haci nan caminata algo deportivo, no riba laman so pero tambe riba tera, por ya caba por registra y inscribi Huntu ku nan riba nan Facebook page òf tambe via regatabonaire.com pa e di 40 edishon di e Regata Loop akinan na Boneiru. I nos ta kontentu ku nan tambe ta ei pa engrandensé henter e siman di aktividatnan di regata ku ta bai tin. E direktor di TCB, Miles Mercera ta informá ku den programashon di regata lo tin un flag parade dia nuebe di òktober. Personanan di tur nashonalidat por partisipá. Pa e okashon aki bikers tambe lo partisipá pa engrandesé e Flag Parade. Direktor di TCB Miles Mercera ta amplia mas. Den e programacion e Flag Parade lo arranca sali dia nuebe di october pa seis ora tardi for e stadion di Playa y tambe lo termina den e parti grandi caminda e main stage ta cu ta na e BC parking lot. Tur personanan di diferente nashonalidatnan di mundu ku ta no solamente partisipá, hopi bia un e ta kere bo tin ku partisipá komo un den un kompetensia pa bo por bai ku bo bandera di bo pais di tur kaminda ku bo ta di mundu ku ta forma parti di regata bo mag di join e flag parade i tambe e aña aki nos tin tambe e bikersnan ku tambe ta bai join nos pues henter e flag parade tambe ta bira aun mas grandi i mas ku mas ambiente pa ranka pa yega pa habri e apertura ofishal grandi na BC na e main stage ku nos yega mas despues pa ku Regata 2024. Pues keda pendiente pero tambe kualke informashon bo por scanne of tambe subi nos website pa mas informashon di esaki. I ban pa un korte komersial, ora nos ta bek nos tin mas informe. Januari, un miyon florin. Mei, un miyon florin. Juli, un miyon florin. Bo tabata den? Awel, ata bo chèns pa bo purba bo suerte un bia mas riba e un miyon florin. Esaki ta e último un miyon p'e aña aki. Ata bo sa! I huntu ku esei, nos tin premio extra tambe. Un pick-up Toyota Hilux nobo nobo! Sorteo ta tuma luga tres di oktober binti 24. Abo ta den, mi ta den. Ami ta den. Ata bo sa. Ehe! E internet di mas rápido i mas barata di Boneiru. Internet rápido te 500 MB pa solamente 98,95. Sí, asina mes. Internet rápido pa solamente 98 dòler ku 95 sènt. Leading by Speed. Telbo. Hey, bo gusta ora bo bin laman e bichin ta limpi? Pa mi, esaki ta hopi importante pa nos y nos medio ambiente. P'esei mes, Selibon a zorg pa container di sushinan na nos beachnan. Pero nos mes mester separa nos sushinan. Container berde ta pa resto di cuminda, container geel ta pa glas, container blauw ta pa carton. I container di heru ta pa karbon. Separando e sushinan ta hasi Selibon su trabou hopi mas fásil, pa un medio ambiente sano i bichnan limpi. Ban sigui kuida Boneiru! Selibon. You won't admit you love me And so you only tell me Perhaps, perhaps, perhaps If you can make your mind up We'll never get started And I don't wanna wind up Big hearted, broken hearted Bon bini bek huntu ku nos i nos ta kontinuá ku nos informenan di Boneiru. Tres di òktober lo kuminsá Torneo Internashonal di Bolas, ku ta konta ku 91 ekipo ku lo partisipá for di Boneiru, Aruba i Kòrsou entre hubenil, damas i kabayero. Torneo ta dediká na tres baluarte, Gregory Daal di Komishon Bolas Krioyo Boneiru ta duna mas detaye. E dia ei nos ta bai tin 91 ekipo ku ta partisipá den e torneo internashonal di bolas aki, ku ta la ku ta Aruba, Boneiru mes i Kòrsou. E 91 ekiponan ta partí den tres kategoria, ku ta hubenil, damas i kabayeros. I nos ta verwagt un bon ambiente. E torneo ta wòrdu dediká tambe na tres baluarte. Mi por bisa bo ku ami ta e trekker di e torneo, huntu ku mi komishon ku un tim formá. Nos ta pará tras di e kos aki pa e por kristalisá i mirando e puntonan ku a keda oki, bari kos chikitu pa nos enfrentá e ora di bèrdat ku ta tres di òktober. E ta kuminsá dia tres di òktober, shete or dje nochi, nos ta haña nos ku e timnan ta kuminsá, timnan di kas, tin un par tambe djafó ku t'ei, ku tambe lo kuminsá ku ta Kòrsou, Aruba. Djabièrnè nos ta kuminsá shete or, pero mitar di shete nos tin desfilé ku tur e timnan di Kòrsou, Aruba i Boneiru ku nos brass band bin paden. Despues pa shete or nos sigui ku e enkuentronan te anochi final ku ta djesdos or. Djasabra i djadumingu weganan ta kuminsá for djesnor di meinta. Djadumingu lo ta e gran final. Mi ta spera ku Boneiru lo sali porta grandi ku apoyo di nos pueblo. E weganan ta tuma lugá na Parque Tamarey La Union, kaminda di bai Rincon, ke mi ta kere ta difísil pa hendenan di e pueblo ni esunnan ku ta bin djafó lo no por yega. Awor aki aktual nos tin ocho kancha. Si simultaneamente bo ta haña bo ku weganan dungando riba ka tur e kanchanan, shetor, bo ta haña fe kancha un te kancha ocho wega, do ocho or mesun kos, nuebe or mesun kos, djedos or mesun kos, tur kancha ta available ku wega riba nan. Mi ta pidi pueblo ku tur e teamnan bin ku nan fanatikonan ban pa nos engrandesé deporte i ora nos yega kinanan kòrda kumpli ku reglanan, kòrda respetá otro. Ku ora union ku pas ta konta i pa nos por tin un bunito deporte final. I Telbo ta lansa un kampaña fenomenal pa su klientenan nobo i pa klientenan eksistente tambe tin oportunidat pa probechá di e kampaña. Por upgrade pakete básiko na un preis hopi abou. Ruthsaily Almond di Telbo ta amplia riba e kampaña Hola Combo. Un kampaña nobo Hola Combo, esei ta spesialmente pa temporada di regata, pa nos klientenan ku ta nobo, e men klientenan ku ke sera kontrakt nobo, pero tambe pa nos klientenan eksistente. Nos klientenan eksistente tambe ta bisa si, dikon tur biaha nos no ta buta pa nan tambe por haña un oportunidat i esaki ta nan chèns pa nan por hasi un upgrade, pero e tin ku bai den kombinashon, ta p'esei e ta Hola Combo. Ora bo hasi un upgrading di internet, E ora ei bo tin ku kombin'el ku sea un tablet Tab S nuebe òf un telefòn Samsung Galaxy H sinku òf nos MiFi. Dus ku un di nan tres bo tin ku kombiná e internet pa bo por hañ'e na un preis redusí, anto e ora ei pa bo por dumi ku e Hola Combo. Korekto, esaki ta pa e internet di kas, dus si bo sea bo tin Basic òf bo tin. Extreme of bo tin Advanced pa un di nan bo tin ku bo ta e kombinashon di ku bo tin ku kombina un di nan dos ku sea e tablet of e Samsung H sinku of e MiFi anto ora bo ta e prijs redusi ku nos tin awor aki. I te ki fecha e kampaña aki ta andando? E kampaña aki ta dura te ku diesocho di òktober. Dus regata mes por ta ta kaba dia diesdos, pero no, nos ta ekstendé pa nos pueblo un siman mas, ke mente te dia ku diesocho di òktober bo por pasa libremente na ofisina di Telbo pa bo por apliká pa e Ola Combo. Solamente mi ke agregá ku esaki ta kòrda bon pa nos klientenan eksistente tambe. Ke men si por ehèmpel na kas ora ku bo tin pakete di Basic, anto e ora bo por bin upgrade pa Advanced òf Extreme, Pero kòrda bon si, pa bo por apliká pa e kampaña, bo mester kombin'el huntu ku sea e tablet, ku e telefòn Galaxy A diesinku òf ku e pakete di MiFi. Bon, esei ta esei nos ke buta ke mindi pa ora bo bini bo ke hasi upgrading so si un di nan e ta keda e preis normal, pero pa bo por haña e Hola Combo e ora bo ta kombin'el ku e tablet, e MiFi of e telefon, anto e ora bo ta haya un prijs special special. Mi ke desea pueblo Boneriano un felis dianan di regata, anto kor a pasa na Telbo, paso Telbo ta di bo y semper cerca di bo. Y nos ta haci pase pa nos informenan den region. I for di Aruba nos tin ku e welga di e trahadornan di hafnan na Merka lo tin konsekuensia pa Aruba si no yega na un solushon rápido. A kombersá ku Hubert Derks, direktor di un di e kompanianan importador di mas grandi na Aruba. Contento cu bos ta pone atencion ariba un tema asina importante, manera cu bo sa cu mas cu 50% di nos toelevering, dus e E persentahe di kuminda i produktonan di kas ta bini di Estados Unido i ki influensia e tin? Nou e direktamente e pa e produktonan fresku no? Bo bisa manera tur siman nos ta haya entre kuatro container di berdura ku fruta i esei ta tur siman ke men si akaso e strike bin te abou te na Florida bisa na Miami. Boso of nos ta bai mira ku e siman, no e siman aki, e siman despues, den e mayoria di e supermarketnan lo no tin fruta ku berdura fresku. Met name loke ku no ta wòrdu produsí na Aruba òf ku ta bini di Venezuela lo no ta available den e supermerkado. Ku ta algu ku ta afektá no solamente nos, nos turismo, dus ta algu hopi ferfelend. Si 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 no nos ta importa mayoria di nos productonan pero loke mi ke men algo ku tin ku ta frozen bevroren esei nos tin un stock di lunas ke men un siman bo no ta sinti e efecto of productonan di kas ku tampoco lo bo sinti nan efecto di biaha ke men ta despey pari siman of lunas pero e loke ku ta e fruta ku berdura fresco esei ta semanal ta bini di Miami pa Aruba. Esei si lo bo sinti su efecto di biaha. Tin alternativa pasobra un un nan ta bisa un bon manager ta wak padilanti. Dos alternativa tin. Bo por usa otro sistema di transporte, bo bisa bo ta usa avion, bo ta bin ku ta kosta hopi mas kar, bo ta mas o menos dies biaha mas kar pa kilo kompara ku un container. I e otro posibilidat ta ku bo ta bai na nos bisiña, locual un gobierno sabí hopi tempo caba lo a busca un alternativa p'e. Pero obviamente nan ta bisa bo tin cu laga e baca hoga prome cu bo cuminsa dempel e pos. Pero esey ta e situacion cu lo bay tin. Señor Dirks, mirando cu e situacion aki ta alarmante na Merca, ta tin contacto caba cu gobierno? Gobierno tuma contacto caba cu comerciante pa asina wak kico di solucion? No. No, te ainda no. E loke ku bo a miti riba news ta loke nos a haya na CNN y pero dor ku mi mes tabata envolvi den strikes na Rotterdam tempu mi ta biba na Hulanda esei ta bai manera un mecha di donderboos. Huramentashon di Aruba su promé ombudsman, Yurima Bryson, a tuma lugá den presensia di famia i un grupo di invitado, ademas di miembronan di Parlamento. Tur lider di frakshon a hiba palabra pa felisitá i deseá Bryson hopi éksito i a mustra ku e speransa di pueblo, pero prinsipalmente esnan vulnerabel, ta den dje. Awe ta un dia historico unda nos a huramenta nos prome Ombudsman di Aruba na aña binti binti, manera nos coleganan por a duna un tiki di historia mas o menos binti aña el a dura prome cu el a logra. Tin hopi iniciativa cu a tuma lugar pero no a concretisa, pero awo ki si nos bisa un di october binti binticuatro nos tin nos Ombudsman cual ta den nomber di señora Jurima Bryson. Con e ceremonia aki a bay? El a bay ameno? Bon, el a bai, el a bai ameno si y ya ta tin discurso eigenlijk di e lidernan di fraccion cu nos a duna prioridad y manera bo por bisa ya cada un di e partidonan of fraccionnan ta trece nan puntonan dilanti cu nan kier mira y y duna conseho un tiki na e ombudsman nobo pa sa cu con ora ban bisa si gobierno cambia of no cambia ban bisa depende ken bini cu nos tur tin bay traha conhuntamente cu nos ombudsman. Con fraccion Raiz ta wak e nombramento di e ombudsman aki? Bon, nos ta wak e na su luga, mi ta sincero cu bo. Dia di ora nan a trece e tres nombernan, por ehempel, nos sa cu ta tin meneer Cruz, señora Paskel, corecto, y tambe señora Jemima. Dus a bay den, den ban bisa busca pa sa di nan background, kese, despues mi ta comprende cu señor Cruz a cay afo, ke ta doso. Y den e caso aki nos a kies pa, ban bisa den e caso aki pa señora Bryson. Como como e ta un persona cu como un nobo dus. Abogado Yurima Bryson ta e Ombudsman di pais Aruba, nombrá resientemente i e no por ta mas ku orguyoso di e okupá e funshon aki. Alabes e ta bisa ku ta un momento históriko pa Aruba komo último pais den region ku ta haña su institushon di Ombudsman, echo ku a tuma lugá djamars mehinta den Parlamento. Mi ta sumamente orguyoso y a la vez mi ke bisa cu esaki ta un momento historico pa Aruba como ultimo pais den Reino cu ta haña su institucion di Ombudsman. Manera mi a bisa na varios ocasion caba, mi a haña hopi felicitacion, pero e felicitacion ta pa pueblo di Aruba cu finalmente a haña e instituto cu manera Hopi di e lidernan di frakshon a papia awe ta un trayektoria di hopi aña ku a bin atras i un lucha ku a bin di di hopi tempu kaba ku awe el a bira un realidat. Dus en prinsipio mi ta bisa pabien na pueblo di Aruba ku e institushon Ombudsman a bin awe. Kiko ta bai ta e puntonan di salida komo defensor di pueblo, komo Ombudsman di señora? Tin hopi kos ku nos mester traha riba dje. Awe e diferente lidernan di frakshon a enfatisá diferente puntonan di atenshon ku a wòrdu suprayá ku ta kosnan ku nos ta bai traha riba dje. Un di e kosnan ku sigur lo mester bin pasobra nos lei ta papia di un kinderombudsman ku ta bai trata espeshalmente tur kos ku ta regardá kind en jeugd, dus tur persona Te ku dieshete aña, esei ta un di e e kosnan mas promé ku mi kier traha riba dje, ademas di naturalmente e behoorlijkheidsnormen ku lei ta preskribí ku mester bin, esei tur ta kosnan ku mi ta kuminsá traha riba dje mañan mes. Alaves mi kier tuma e oportunidat, mi sa ku mi a bisa esei na diferente okashon kaba, pero mi kier tuma e oportunidat pa laga pueblo di Aruba sa ku no ta mañan nos lo habri e ofisina di Ombudsman, esei No ta posibel, mirando ku e no ta e no ta un funshon ku ta un kontinuidat, e ta algu ku ta henteramente nobo. Esei ta nifiká ku nos tin hopi trabou pa hasi, mester bin personal, kinderombudsman mester bin, mester instituí plataformanan, richtlijnen, Tur kos ta nobo. Esei ta nifiká ku ta wou nos ta bai traha riba tur kos ku mester bin. Mi no ke duna un promesa ku e ta bai bira mañan ni otro mañan. Loke mi ta komprometé mi mes kuné si ta ku nos ta bai traha inkansablemente pa asina e institushon mes por habri su porta mas pronto posibel. Esei ta e trabounan a korto plaso ku mester bin. Una bes ku nos habri, einan ta kaminda ku nos lo tin diferente kampaña di konsientisashon. Kon bo por entregá un keho? Ki kehonan sí por wòrdu entregá? Kontra kual institutonan bo por entregá keho? Eseinan tur lo bira un kampaña di konsientisashon ku nos tin premirá ku mas sinta naturalmente pensa na ki manera por duna kontenido na e funshon aki. Anto esei ta tur kosnan ku lo bin den e lunanan venidero. I ta momento pa otro korte komersial. Ora nos ta bèk nos tin mas informe di den region. E-Zone Bonaire ta informá ku for di promé di mart 2024, ora bo ta manda bo paketenan di Amsterdam pa Boneiru, bo tin ku usa e siguiente adrès aki di e siguiente manera, Bo nòmber, bo fam, E-Zone Bonaire, Thomas R. Malthusstraat unu pa tres, Adams Building, unu sero seis seis JR. Tuma kontakto ku bo agente lokal promé bo hasi kompra. Òf pa mas informashon bishita eZone Bonaire. I kòrda ku eZone bo ta haña mihó preisnan, transporte aéreo direkto for di Amsterdam pa bo adrès di eZone na Boneiru i hopi mas benefisionan usando eZone. Pa mas informashon bishita nos wèpsait www.getezone.com. Ban bebe Frost awor, ban dal un Frost bon friu. Ban bebe Frost awor, ban dal un Frost bon friu. Kumpra di bo na bo snack òf minimarket preferí. Frost, dies kaloria i apenas dos gram di suku. Pa grandi i e chikitinnan. Dushi! Refrescante i ku vitamina. Ku hopi sabor di fruta. Esei ta Frost. La Zulia arriba, cintura sola, con tu botella grande, cerveza Zulia, no te canses ahora, que esto solo empieza, con tu botella grande, cerveza Zulia, la Zulia arriba, cintura sola, con tu botella grande, cerveza Zulia, no te canses ahora, que esto solo empieza, cerveza Zulia. Everfresh, e juice den bòter di glas number unu di Boneiru. Ah, dushi! Un placer pa tin bo bek den nos sintonia y nos ta continua cu mas informe for di Aruba. Prome di october tabata un dia special pasobra a celebra Dia di Adulto Mayor, pero hopi di nos grandinan no por a celebra e fecha aki debi na e situacion no mucho agradabel cu nan ta bibando den den e ultimo fase di nan bida. Awe nos ta selebrá Dia di Hende Grandi, pero manera mi a bisa ora ei, e hopi di nos no por selebr'é pasobra nan ta bibando den un situashon ku no ta agradabel pa e último fase di nan bida. Anto, pero nos tin un grupo ku ta ochenta plus. Nos a invitá 41 miembro awe. Ku ta ochenta plus, anto pa un of otro motibu nan no logra yega ainda, pero nos mester elogiá nan pa tur e trabounan duro ku nan a hasi den bida i pa lokual nos tin awe, i esei ta un rekonosmentu ku opa ta duna na su miembronan ku ta adulto mayor. I nos ta bisa tambe tur e hendenan grandi di e komunidat di Aruba. Pa subi e penshun ku sinkuenta por siento pa medio di un oumento grandi di reparatietoeslag. Nos no ke mishi ku e fondo di penshun. Nos mes a hasi hopi trabou, señor Valdez, den pasado pa a salba e fondo di AOV i di APFA i pa e motibu ei e oumentonan ku nos ta papiando di dje mester sali direktamente for di kaha di gobièrnu komo aporte fo'i via di reparatietoeslag. Nos gobernantenan mester tene kuenta ku e grupo grandi di penshonado ku tin na Aruba i hasi tur posibel pa stòp e malestar ku nan ta pasando aden den sentido ku e kuido médiko, e kas di kuido etsetera. Dus nos penshonadonan te ainda. Tin ku paga pa nan propio remedi si azv no ta kubri esei, anto esei nos no ta heta hustu tampoko i tin hopi mas puntonan di atenshon ku nos ta bai trese dilanti durante tur e enkuentronan ku e politikonan ku ta bin bishita nos i ban spera ku e biaha aki si nan ta skucha nos pa nos siña trata nos grandinan den un mihó forma pasobra Nan a trata nos bon. Nan a percura pa locual nos tin awe y ban cuida nan den e ultimo parti di nan bida. Minguel Mansur di frakshon Akshon 21 a pidi pa e haña presidensia di Komishon di Finansas i durante votashon el a haña e konfiansa aki tambe, ku tur e nuebe parlamentarionan di mep votando kontra. Nos a wak un reunion, ya, no mucho netjes. Nos ta wak ku nos koleganan di mep ta bibando un agonia, ku nan a pèrdè poder i kontrol di Staten i nan no ta prosesando esei hopi bon. Nos a wak e eks voorzitter di Staten, ya, hiba i komportá su mes di un forma ku no ta digno ku un eks presidente di Staten, dus esei sigur ta lamentabel. Esaki ta un reunion ku normalmente ta bai hopi fásil. Nos a wak den e gobernashon mep Rais ku koalishon kier a akapará tur voorzitterschap i ondervoorzitterschap di tur komishon. Oposishon tin añas ta pidiendo ban hasiele di un forma ku ta benefisiá pueblo i benefisiá parlamento, ban laga e miembronan ku mihó konosementu i kapasidat den e materia liderá e komishonnan, pero te ku awor ku gobièrnu a kai esei no tabata posibel. E kambionan ku nos a mira ta ku señora Aquanette Gundy Maas a asumí voorzitterschap di e komishon di Gezin i Ouderenzaken. E ami persona a asumí e voorzitterschap di Komishon di Finansen i ta tin dos petishon di partido mep pa kita rais nan Komishon di Transporte i Milieu, si nan a keda rechasá. Dus nos a wak ku e e ya e konstelashon di e komishonnan bira un tiki mas demokratiko, un tiki mas repartí entre e diferente frakshonnan den Staten, pero si ta laga hopi di deseá e manera ku e reunion a bai. Nos tur sa ku gobièrnu a kai, ta un periodo masha chikito ta keda entre awor ku e próksimo elekshon. Parlamento ta den un proseso di desolushon, dus nos tempu ta limitá di kiko e komishonnan por hasi i tur esei, i e yoradera ku nos a wak awe no ta un bunita ehèmpel pa pueblo. Ami komo voorzitter di e komishon di finansas obviamente lo nos ke papia ku minister di finansas pa wak kon ta bayendo ku e Rijkswet. Nos tin ku bai diskutí ainda den parlamento den cha si presupuesto binti 25 lo wòrdu tratá. Ami personalmente ta di opinion ku e parlamento aki no por bai mara e próksimo gobièrnu, dus mi ta kere ta ròl di e próksimo parlamento ku ta huramentá dia ocho di yanüari pa pasa e próksimo presupuesto ku ta e próksimo gobièrnu lo mester bai ya vooruit. I pero komo presidente di komishon di finansas mi lo kuminsá pa manda un email awe tardi mes pa tur miembro di e komishon wak kiko e miembronan tin komo petishon si nan ke reuní por ehèmpel ku e bankiersvereniging. Sigur ami lo ke tende di Banko Sentral i Minister Wever kon ta para ku e lei pa garantisá akseso na nos sistema finansiero. Dus e tempu ta kòrtiko, pero mi ta spera ku nos por tin algun reunion produktivo ku realmente ta hasi kambio den e bida real di pueblo. Mep, mi ta kere a keda awe ku ganas di di haña e komishonnan. Tambe segun mi presidente di parlamento Kamperveen ta tin un echo den sala. Kon bo mira e ròl aki di señor Vrolijk? Bo sa e ta parse ku e tin un lucha pa aseptá ku e no ta presidente mas di parlamento. Mi ta desea hopi éksito ku e proseso ei, pero howon ma den último dia nos ta tin e sentrale commissie tambe, ma bisel mi ta bo ta ex voorzitter di Staten, respeta bo mes, respeta e instituto, respeta pueblo. Dus kon bo ta komportá, kon bo ta hiba bo mes den reunionnan ta konta. I durante mas ku un luna di enkuentro entre minister di Transporte demisionario, Ursel Arends, i un delegashon di sektor di taksi, por bisa ku ainda nan ta mes òf mas leu for di otro. E grupo di taksista ta insistí ku e mandatario a subi un kabai ku e no ta baha for di dje. E ta lokual nos ta trese dilanti ku e minister ta biniendo ku e beleidnan sin ku a konsultá ku nos i nos por pruf ku nos a manda emails pa nos por papia di e problematika den transporte i esei e no a duna nos oido, e no a duna nos un afsprak ni nada. I ultimo el a bin e ora ku su maneho ku ta bayendo kontra di e landsverordening persoonsvervoer. I su maneho ta e nadeel di pa nos komo nos grupo komo taksista ku nos ta yega ta riba nos nadeel i p'esei ultimo kaba nos a manda a avis'el ku nos no ta sinta na mesa mas kuné pasobra e ta keda intransigente e no ke hala atras e no ke sinta na mesa negoshá bèk i e ke keda ku riba su punto riba su kabei sintá i ora nos a bisa ku nos no ta sinta mas kuné. Ya, i awor aki boso ta eksponé tambe ku e minister eigenlijk ta meskos ku nan. Korekto, pasobra si pasobra wak bo no a bo no a saka ningun advies, ningun deskundig rapport, nada i bo a bisa den prome instante bo a bisa bo ta saka doshen taxivergunning. Nos a nos a puntr'é ora ei di unda kiko kikone el a el a bisa ku si el a haña advis di DTP. E di dos reunion e ora el a bisa e ta bai saka sinkuenta pero atrobe bo no tin. Ningun rapport, ningun advies, ningun deskundig rapport, nada. Bo ta djis saka pa saka. So awo ba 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 den un persconference di gobierno el a papia cu e no ta bay ta e di tres, e di cuatro politico corrupto, shon bo ta caba. So locual cu bo ta haciendo cu bo ta bayendo contra di nos leynan, caba ta mustrando cu bo ta corrupto, cu bo ke bypass nos ley mas alto, landsverordening, landsbesluit, y bo ta trapando nos derecho den nos grondwet, bo ta corrupto. Ya, y actualmente tambe e locual ta e permisonan cu e ke duna, con bo ta mira esaki? Mi no ta wak si bo no tin ningun, no tin hotelnan nobo cu a habri ainda. Esey bo tin cu haci ora bo tin cu studia wak si e hotelnan ta genera trabou. So bo wak den Palm Beach area ta bay tin tres gebou cu ta bay habri, pero tur cos ta walking distance den e area ey. Tin Arubus y tin autobus, bo tin tur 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 e veewagennan tur eseynan ta matric cuminsa ta pasa den e area ey. E ta e area di mas bo por bisa mas druk despues di Oranjestad. Y djamars prome di october a inicia cu e groundbreaking di fase tres di revitalisacion di Oranjestad den e area di Lagun. Minister demisionario Geoffrey Wever tabata presente hunto cu e representantenan di DOW, NV Elmar, Aru Parking y tambe e contratista AWM. Nos ta contento di ta awe na e parking lot di Lagun, caminda cu nos ta inicia cu fase tres di revitalisacion di e area di Wilhelminastraat. Pa mas o menos dos aña pasa nos a cuminsa identifica e area aki como un, ban pone e centro culinario di Oranjestad y nos a dicidi cu mester inverti den e area, mehora e infrastructura, haci'e mas bunita, haci'e mas agradabel pa pa asina nos nos bishitantenan, nos localnan por bin den un area caminda cu tin luz, caminda tin parkeo, caminda cu ta un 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 lugar atractivo pa nos hendenan. Nos ta haci den diferente fase, prome fase ta e construccion di e plaza y despues e parti di e caminda di Wilhelminastraat bay abou y awe ta fase tres cu ta e inicio di e revitalisacion di ful e area di e parking lot, asina haciendo ful e area aki un area integra, un area bunita cu luz caminda cu nos bishitantenan por sinti nan mes sigur y caminda nos restaurantnan tambe por tin un miho infrastructura. Mi ta kere ta un bunita momento. Mi kier gradici naturalmente na primer lugar DOW cu a haci un Un tremendo trabou pa por a kuminsá awe, AWM, e kompania ku a gana e destaho. Tur nos nos ekspertonan ku a yuda nos pa desaroyá e proyekto aki, tambe Elmar ku ta un partner stratégiko di gobièrnu den e proyekto aki mirando ku ta bai bin dos chargers ku kuater espasio pa pa charge outo. Asina tambe nos ta nos ta yuda ku e transishon di energia. E vision di sustainability pa Aruba y haciendo Oranjestad un ciudad mucho mas moderno, caminda cu no solamente ta un area culinario pero tambe ta pone Oranjestad riba mapa como un ciudad moderno, caminda cu bo por charge bo EV's y asina tambe trece mas awareness pa loke ta e transicion di energia. Mi ta kere ta un dia hopi bunita. Y kerido televidente y oyentenan di e forma aki nos yega na final di otro E-News di Energia TV. Nos ke gradici bo inmensamente pa bo atencion, deseando abo y bo famia un feliz y dushi anochi te mañan cu poder di Dios.